Ih hnoi nyei hoc-dauh ninh gorngv zoux cing-nzengc yiem la'hopv nyei lungh ndiev. Mbuo zoux cing-nzengc yiem mv cing-nzengc, yiem orqv yiem waaic nyei lungh ndiev. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv. Ih hnoi yie an jienv mienh nzaangc hnangv nor. Weic naaiv, oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aah! Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex taaih ninh. 18 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc, Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Meih mbuo kaux Giduc sienx Tin-Hungh, dongh Giduc daic mingh bun ninh aengx nangh daaih duqv njang-laangc wuov dauh. Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim caux maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh. Maiv gunv maaih haaix nyungc sic orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou orqc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, meih se cing-nzengc. Meih oix sienx meih nyei mienh zuangv meih zoux cing-nzengc. Yie mbuo sienx meih nyei mienh benx sienx kaux muangx waac, maiv zeiz sienx taux hnangv. Zinh ndaangc dongh yie mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh ei yie mbuo nyei hnyouv hanc zoux, weic yie mbuo sienx Ziouv ih zanc. Ih zanc yie mbuo zuqc ei Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv Ziouv zuoqc yie mbuo gengh jaaix haic. Yesu Giduc daic weic bun yie mbuo duqv ziangh jienv. Yesu daic liouc ninh nyei nziaamv weic nzaaux yie mbuo, weic fioux yie mbuo, bun yie mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Ziouv ginv yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie mbuo gengh maaih lamh kaux yiem Yesu. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, fioux yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc nyei mienh yiem la'hopv nyei lungh ndiev, bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc nyei mienh yiem mv cing-nzengc nyei lungh ndiev, bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc nyei mienh yiem waaic yiem orqv nyei lungh ndiev. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc orqc, mbuo juangc jienv hoqc taux duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh gengh maaih lamh hnamv. Yo^han ninh hnangv nor gorngv orqc, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu. Wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Mbuo buatc taux maaih lamh hnamv caux zoux cing-nzengc naaiv hnangv mienh maaih yietc sung buoz nor. Bide gorngv aac, maaih lamh hnamv yiem Yesu nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc yiem laih hopv nyei lungh ndiev, yiem orqv yiem waaic nyei lungh ndiev, yiem mv cing-nzengc nyei lungh ndiev. Zoux cing-nzengc nyei mienh, zoux caux ziangh naaiv, ninh gorngv mv zuangv baamh gen. Eix leiz naaic hnangv nor, mv zuangv baamh gen, weic ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, ninh mbuo duqv siang-maengc. Ninh mv ziangh hnangv loz nyei maengc, yaac mv hnangv mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Cing-nzengc naaic hnangv nor, cing-nzengc naaic bun mbuo maeqv nqoi nqaeqv nqoi hnangv mbuo buatc wuom zaangh jienv lorqc, mbuo buatc maaih la'fapv nor mv cing-nzengc, zorqv la'fapv cuotv mbuo gorngv deix wuom naaic nzengc nyei. Siang-yungz jiex daaih nyei maengc, dongh Yesu mienh nyei maengc, dongh zoux cing-nzengc nyei maengc naaiv, Yiem mv cing-nzengc, yiem la'hopv, yiem orqv nyei lungh ndiev naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv, mbuo gorngv zoux cing-nzengc yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, yiem la'hopv nyei lungh ndiev, yiem mv cing-nzengc lungh ndiev naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh zoux gong, bun Singx Lingh zoux gong oc, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yienc mbuo nyei maengc, fioux mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie daaih zanc-zanc kuinx mbuo jiu-baang mienh oc. Sienx gorngv mbuo jiu-baang mienh hnoi-hnoi mbuo muangx doz. Haih doqc wuov deix mbuo doqc, mv haih doqc wuov deix mbuo muangx oc. Liuz nor mbuo mv daan gorngv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo muangx mienh doqc nyei waac, mbuo longc jaa-sic muangx, mbuo ganh doqc Ging-Sou. Weic zuqc haaix nyungc? Kungx Tin-Hungh nyei waac haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei. Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, lungh ndiev naaic ninh doix-dekc taux Tin-Hungh, doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Lungh ndiev baamh gen naaic hnangv nor doix-dekc taux Tin-Hungh, doix-dekc taux Ging-Sou waac. Baamh gen naaic maaih ziex nyungc yuoqc. Baamh gen naaic maaih ziex nyungc nduov, maaih ziex nyungc baeng, ziex nyungc kuangx hnangv diux nor kuangx Tin-Hungh nyei mienh hnoi-hnoi naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv oc, mbuo hoqc mv douc Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux mengh nyei gorngv Yesu mienh weic haaix nyungc oix zuqc zoux cing-nzengc yiem la'hopv nyei lungh ndiev, yiem mv cing-nzengc, yiem waaic yiem orqv nyei lungh ndiev, zoux haaix nyungc Yesu mienh zuqc zoux cing-nzengc. Yesu mienh zoux nyei ziangh nyei, ginv nyei, mbenc nyei, mbuo zuqc zoux weic hoz nqaang. Mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc yiem tin-dorngh naaic cing-nzengc nyei dorngx. Mbuo mbenc taux naaic hnangv nor. Hnangv mienh, naaiv gorngv taux naaiv bun mbuo mangc fangx hnangv nor. Hnangv mienh gorngv ziangh auv fai gorngv hnangv maaih laanh mienh lunx mienh gorngv ziangh auv mingh nor, m'deix i laanh mienh naaic ninh mbuo hnamv jienv taux ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi, ninh mbuo zoux haaix nyungc mv baac ninh mbuo mbenc taux ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi, ninh mbuo mbenc liuc leiz ziex nyungc nyei taux ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi oc. Weic zuqc dorng jaa hnoi naaic, weic zuqc ninh mbuo gorngv ziangh naaic ninh mbuo oix dorng jaa. Mbuo sienx Yesu mienh yaac fih hnangv oc. Sienx Yesu mienh ih hnoi mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei naaic, weic mbuo oix zuqc mbenc taux dorh Yesu aengx daaih dorh mbuo nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh oc. Ging-Sou ninh funx mbuo gorngv mbuo naaic benx siang-mbuangz, Yesu zoux siang-laangh, hnangv wuov deix biaa laanh guai nyei m'sieqv dorn zuov siang-laangh daaih dorh ninh mbuo nor, dorh jienv dang mingh yaac dorh jienv youh mingh. Maaih eix leiz gorngv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih fioux jienv ninh mbuo maengc. Mv zeiz nzuih gorngv sienx Yesu hnangv. Wuov deix biaa dauh maaih jienv dang nyei oc, ninh mbuo nzuih gorngv sienx Yesu nyei, mv baac mv maaih Singx Lingh, mv maaih youh, mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Yiem Ging-Sou naaic camv nyei youh naaic beiv taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yesu mienh ih hnoi mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei naaic, mbuo zuqc mbenc jienv taux Yesu aengx daaih nyei hnoi, fai dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc hnoi, fai dongh meih mbuo nzuonx seix wuov hnoi, dongh mbuo duqv buangh Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv nor mbenc jienv hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Weic naaiv zorqv mbuo mangc yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc jienv mingh oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc hnangv gorngv, weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Mbuo ziangh seix zaangc zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc liuc leiz ziangx hnyouv. Liuc leiz ziangx hnyouv nor maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuo zuqc zorqv hnyouv caux hnamv nyei jauv daaih zunv mingh. Janx nyei waac hnangv nor nyei, zorqv hnyouv caux hnamv nyei jauv daaih zunv mingh, fai dingc hnyouv daaih mbenc jienv. Yiem Janx-Gikc waac naaic, Janx-Gikc waac naaic fangx nzueic nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mbuo mienh mbuo zuqv lui naaic maaih lui-siaam ndaauv nyei oc. Ninh mbuo lui naaic ndaauv nyei, m'jangc dorn ninh mbuo zuqv nyei lui yaac ndaauv nyei, m'sieqv dorn zuqv nyei lui yaac ndaauv nyei oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih eix leiz gorngv m'dongh joux waac liuc leiz ziangx hnyouv naaic, ninh mbuo dorh joux waac daaih gorngv mbuo hiapv jienv lui-siaam, zorqv lui-siaam daaih fapv bieqc mbuo nyei sa haangh mingh jiez gorn tiux nyei. Sortv mbuo mv fapv bieqc nor, mbuo tiux nor mbuo haih caaiv zuqc ndorpc nyei. Mv baac mbuo zorqv mbuo nyei lui-siaam ndaauv nyei daaih fapv bieqc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo mienh gox baan mienh oc, dongh m'sieqv dorn wuov guanh oc, ninh mbuo nyei lui-siaam nqa'haav nqaang ndaauv nyei, ninh mbuo zuqc yangh jauv ndorn fai haaix nyungc nor, ninh mbuo hiapv daaih fapv jienv ninh mbuo nqa'haav nqaang ninh mbuo nyei sa haangh oc, fai ninh mbuo ndongc ndie ndoh jienv wuov. Naaic maaih eix leiz sin oc, fapv jienv ninh mbuo leiz sin. M'joux waac Janx-Gikc waac hnangv, liuc leiz ziangx hnyouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc mbungh jienv, zuqc jiez gorn tiux, zuqc jiez gorn yangh, zuqc jiez gorn zoux. Se gorngv mbuo liuc leiz ziangx hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi nyei mienh, mbuo yaac gunv jienv ganh. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc gunv jienv ganh, simv nqoi ziex nyungc baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei ga'naaiv dongh nyau mbuo, baeng mbuo, nduov mbuo, yuoqc mbuo, kuangx mbuo, morh linc mbuo nyei ga'naaiv, mbuo zuqc simv nqoi deix jauv, bun mbuo nyei sienx fim naaic mv mbungh mbienv oc, bun mbuo sienx fim wuonv nyei, mbuo zuqc zuov jienv naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu mienh dongh longc nzengc hnyouv hnamv Yaac zuov jienv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi nyei mienh naaic, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic caux pou-tong nyei baamh mienh mv fih hnangv. Se gorngv mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo gunv jienv ganh zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi nyei mienh naaic, ninh mbuo caux pou-tong mienh, caux baamh mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei sic mv fih hnangv, ninh mbuo buatc nyei sic mv fih hnangv, ninh mbuo fiem-fingx juoqc setv mv fih hnangv. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo maaih mouz deic ziangh weic muangx Ziouv nyei waac, ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc, yaac ging jienv hnyouv mbungh jienv weic oix zipv Ziouv daaih nyei hnoi. Ninh mbuo hnangv guai nyei wuov deix biaa laanh m'sieqv dorn oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zuov jienv, mv baac ninh mbuo dorh jienv youh, dorh jienv dang zuov jienv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv haaix zanc siang-laangh daaih. Ninh mbuo mv oix piatv Tin-Hungh, mv oix piatv tin-dorngh. Mbuo liuc leiz ziangx hnyouv yaac gunv jienv, zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi nyei mienh, zuov nyei ziangh hoc naaic hnangv nor zoux. Mbuo zuov jienv mv norm ziangh hoc naaic, mbuo zuov jienv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux. Zuov nyei ziangh hoc naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic haih ndanc dongz. Zuov nyei ziangh hoc naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic haih hoic mbuo nyei maengc nyei. Hnangv 1 Bide Sou 4 zaang 7 ninh gorngv, maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu oc, heuc ninh sai-gorx mbuo, mbuo yiem naaiv daux gaux oc. Ninh mbuo zuov mv duqv oc, ninh mbuo oix njormh gorn mv daux gaux. Yesu daaih buatc ninh mbuo bueix njormh mi'aqv. Yesu zungv ninh hiuv duqv ninh mv lauh zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz, ninh zuqc ding daic aqv. Mv baac deix sai-gorx mbuo, deix gong-zoh mbuo, ninh mbuo zuov mv duqv, ninh mv daux gaux. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo, naaiv meih hiuv duqv haaix dauh gorngv naaic? Bide dorh yietc dauh njormh wuov dauh oc. Ninh se daaih fiev jienv naaiv, ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Maaih deix mienh mbuo gorngv, yie mbuo daux gaux naaiv, daux gaux oix njormh haic aqv. Doqc Ging-Sou naaiv, doqc daaih oix njormh haic aqv. Mv baac zoux diuh nyungc naaiv ninh mv oix njormh yietc dangh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac fai gorngv taux caux Tin-Hungh gorngv waac haiz oix njormh haic nor, ninh mbuo zuqc gengh faix fim nyei. Mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor lorz qangx daaih hoic mbuo. Dongh mbuo zuov jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ging jienv hnyouv zuqc daux gaux. Mv baac dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv gunv jienv ganh weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo hnamv jienv Yesu oix daaih nyei hnoi, oix daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc faix fim nyei. Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh lorz qangx zanc-zanc daaih, lorz qangx daaih hoic mbuo. 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ging jienv hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz qangx daaih ngaatc mbuo nyanc. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih gorngv benx neutral, benx, o, mbuo mv guen mv ging hnyouv, mbuo mv mbungh, mv zeiz. Mbuo gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv zuqc mbungh loh, mbuo mv zuqc haaix nyungc seix loh, mv zuqc mienv hoic loh, mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh mienh jaa zuqc ging-borqc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc gengh faix fim, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Bide ninh gorngv mbuo zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv. Mbuo mingh dorh ziex joux ziex joux nyei waac daaih njaaux taux mbuo. Liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, zuov jienv Ziouv Giduc aengx daaih nyei hnoi naaic hnangv nor, za'gengh maaih lamh hnamv, maaih hnyouv qaqv tengx duqv mbuo. Corc mbuo gengh ging oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo liuc leiz ziangx hnyouv, mbuo gunv jienv mbuo ganh, mbuo yaac zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo. Yesu daaih da'nyeic nzunc fai mbuo daic mbuo buangh Yesu, mbuo gengh maaih hnyouv qaqv nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo yaac gengh maaih lamh hnamv, mbuo maaih hnyouv qaqv. Yiem buangh nyei kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac maaih hnyouv qaqv. Yiem zuqc seix ziangh hoc mbuo yaac maaih hnyouv qaqv. Tidatc Sou oc, 2 zaang 10 yiemc taux 13 yiemc gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Mbuo zuov jienv oc, mbuo hnamv zaaic dongh mbuo duqv nyei zingh nyeic, dongh Yesu daaih nyei hnoi. Weic naaiv mbuo gengh mangc mv duqv taux norm hnoi nyei. Yie hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor nyei. Yie jangx zuqc nyei maa mbuo fungx deix lai-sui mingh bun nyei youz. Ninh mangc mv duqv duqv deix ga'naaiv nyanc, lai-sui, mbiauh sui, orv sui, ninh oix gorngv fungc oc. Liuz nor ninh mangc mv duqv, fungx jaax gorngv mv hnoi taux aqv nor. Ninh daaih mangc jienv hnoi, mangc jienv hnoi, laaic duqv dongh hnoi duqv aqv. Mingh gorngv mv duqv. Taux mv duqv ninh lorz ga'janx caux nyungc, weic zuqc mv duqv nor haih waaic nyei deix ga'naaiv naaic. Gorngv mingh gorngv daaih oc, nyei die fungx janx dorh mingh mborqv dorngc ti yuz mingh, mingh ganh norm dorngx mingh, bun zuqc ganh buonc janx mingh, janx siou jienv wuov mv bun nzuonx. Ninh mv duqv zuov hnoi liuz, jaax gorngv daaih njang hnoi duqv mv duqv, zuov hnoi liuz njang hnoi duqv mv duqv, zoux gorx zaih mingh oc. Ga'naaiv huv nzengc duqv taux ninh duqv naaic mv benx nyanc aqv. Ninh hnyouv daaih ninh gorngv m'deix ga'naaiv mv daan dongh naaic hnangv, mv baac ninh hnyouv duqv ninh zuov gorx m'deix hnyouv daaih zoux ninh mv daan gorngv zuov gorx qiex jiez nzengc hnangv, mingh ziex nzunc ziex nzunc lorz mv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv zuov oc, zuov jienv hnangv jangx Janx nyei waac gorngv expectation, zuov jienv oc. Mbuo mangc daaih haaix zanc Yesu daaih, mbuo duqv caux ninh yiem aqv, mbuo gengh mangc mv duqv taux norm hnoi aqv. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo zoux sieqv dorn mienh ih hnoi zoux maa nyei hnoi oc, mbuo yaac hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo maaih da'yietv jiex dauh fu'jueiv oc, mbuo mv maaih jiex gu'nguaaz da'yietv jiex dauh nor, Janx gorngv mbuo taux mv hnoi oix duqv aqv loh, fai zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo mv hiuv duqv hnangv hnoi duqv lorqc, mv baac yiem ih jaax hnoi Janx gorngv taux mv deix ziangh hoc nor haih duqv nyei nor, mbuo zuov mv duqv taux norm hnoi oix duqv oix buatc dauh gu'nguaaz, weic zuqc mbuo maaih jienv kouv gorx liuz nor, yietv duqv buatc mbuo gengh hei gorx yungz nyei ziangh hoc naaic mbuo kouv gorx haih daic nyei, mun yaac mun kouv kouv fai mbuo zuqc paaix fai ziex nyungc oc. Mv baac yietv duqv daaih mangc gu'nguaaz nor, mun nyei mbuo la'kuqv nzengc, weic zuqc mbuo a'hneiv gorx mv fungc aqv. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc zuov oc. Hnangv nor ninh gorngv eix leiz hnangv nor, liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh zuov jienv Yesu nyei mienh aqv, gengh maaih lamh hnamv gorx mv fungc aqv. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv naaiv, maaih lamh hnamv gorx weic zuqc Yesu. Mv daan hnangv, 1 Bide Sou 1 zaang 14 yiemc mingh taux 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv gunv ei jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nor. Yiem 15 yiemc ninh gorngv, Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Bide oc, ninh oix sienx Yesu mienh jangx jienv zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz. Meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Ninh gorngv, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daaih muangx mienv oc, yiem mbuo hnyouv zoux gong. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo da'hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Ninh gorngv taux, da'hnangv Baulo gorngv mbuox taux E^fe^so Zingh nor, wuov zanc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux, mbuo ei baamh gen nyei jauv mbuo zoux baamz zuiz, zuiz-mienh ninh mbuo daaih zoux zuiz oc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic da'hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv zuiz-mienh naaic ninh mbuo mv zoux zuiz nyei, zuiz-mienh daaih zoux zuiz nyei, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Mv baac ih zanc oc, mv baac ih zanc mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Mv baac ih zanc mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Wuov nzunc hnoi nor, heuc mbuo daaih wuov dauh. Mbuo sienx Yesu naaic, mv zeiz gorngv mbuo ganh mingh sienx Yesu oc, Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih. Yesu ganh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken, mv maaih haaix dauh nzuonx daaih. Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, heuc mbuo sienx Yesu, ken mbuo sienx Yesu. Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh nyei naamh nyouz yaac oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, sienx ninh nyei mienh zuqc zoux cing-nzengc, ninh naamh nyouz zoux cing-nzengc. Weic zuqc cing-nzengc se Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. 1 Yo^han Sou 1 zaang 5 yiemc. Njang caux hmuangx naaiv cing-nzengc naaic hnangv nor. Hmuangx naaiv mbuo mangc mv buatc maiv maaih hmuangx nyei. Zoux waaic jauv ninh mbuo camv nyei zoux yiem hmuangx oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo cuotv daaih yiem njang, weic zuqc Tin-Hungh se njang. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo oix zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc. Cing-nzengc joux waac hnangv nor. Cing-nzengc nor mbuo buatc taux oc, cuotv nqoi, leih nqoi. Cing-nzengc nyei maengc naaic se zuangv Tin-Hungh nyei maengc, zien njoux en nyei mbiuv naaic, yiem mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem mbuo zoux cing-nzengc. Naaiv eix leiz hnangv nor, meih mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv zoux cing-nzengc hnangv Lomaa Sou 1 zaang 5 yiemc, hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 2 yiemc. Mbuo maaih hnyouv zoux cing-nzengc, mbuo zoux cing-nzengc. Zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ei mbuo hnyouv hanc zoux. Ih zanc naaic mbuo ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv mbuo baaux zinh ndaangc oc, mbuo duqv naaiv, mv baac ih zanc mbuo hnangv nor, zinh ndaangc meih hnangv nor zoux, ih zanc meih hnangv nor. Maaih diuh nzung ninh hnangv nor gorngv taux oc, zinh ndaangc mbuo longc Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh longc mbuo. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, zinh ndaangc nor mbuo maaih ziex nyungc mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mv buatc taux maaih ganh nyungc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc mangc gaax mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei fai. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv. Mv joux waac naaic jienv gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv oc, Ging-Sou fiev jienv. Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac, benx hatc maaz bun taux sienx Yesu mienh. Naaiv Janx nyei waac naaiv, weic Ging-Sou gorngv naaic oc, naaic benx hatc maaz bun taux sienx Yesu nyei mienh. Yesu longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc mienv oc. Yesu longc Tin-Hungh waac, mbuo buatc taux Yesu longc waac zeix lungh zeix ndau daaih. So Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hatc maaz. Yesu longc waac doix-dekc Saadaan oc, dongh mienv nyei hungh seix ninh nyei ziangh hoc. Zorqv mbuo mangc Matv^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang 11 yiemc. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Bun cing mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac naaic jienv gorx, Ging-Sou nyei waac naaic benx hatc maaz bun taux sienx Yesu nyei mienh. Weic Ging-Sou gorngv, Yesu mienh hnangv haaix nor haih goux ganh nyei sin, goux ganh nyei hnyouv, goux ganh nyei lingh wuonh cing-nzengc, yiem laih hopv, yiem mv cing-nzengc, yiem orqv nyei lungh ndiev oc. Mbuo oix zuqc naaic gaax, naaiv mbuo zuqc naaic gaax, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Nyungc-nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei, nzunc nzunc mbuo zuqc ginv nyei oc. Mbuo zuqc naaic gaax, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, yiem nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei, yiem nyungc-nyungc dongh mbuo zuqc ginv nyei, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou naaic zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaic zuqc benx standard. Ging-Sou naaic zuqc benx cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem Ging-Sou mbuo buatc mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor dorh sienx Yesu nyei mienh, hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh, hnangv nor ginv ei Tin-Hungh nyei hnyouv, hnangv nor ziangh cing-nzengc nyei maengc. Yietc zungv naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mv haih doqc deix mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Ging-Sou gorngv mbuo hnangv nor maaih sienx fim. Baulo yiem Lomaa Sou gorngv maaih sienx fim weic zuqc mbuo haiz Ziouv nyei waac. Haiz liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo doqc liuz mbuo ei jienv zoux. Mbuo zuqc maaih nyungc, mbuo zuqc maaih norm dorngx zuqc duqv Tin-Hungh nyei waac daaih bieqc mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo doqc fai mbuo haiz. Ih jaax hnoi hungh hec gormx fungc aqv, haaix dauh maaih jaa-sic mbuo bungx Tin-Hungh waac daaih. Ih zanc oc, yie hnangv yie gorngv nor, maaih muonz nor yie bueix njormh liuz yie mv bungx Tin-Hungh waac muangx. Liuz zoux yie nyie daaih m'nqorngv mbuo longh nzengc. Mv baac a'hmuangx yie buo norm dorngx nyie daaih oc, ngaih bueix njormh. Liuz wuov zanc hnoi yie kov aengx jiez gorn aengx muangx nzuonx oc. Yie muangx yietc buonv Ging-Sou ziangx mi'aqv. Liuz nor yie aengx muangx nzuonx jiex daaih nor, yie jiex daaih taux Tin Deic Douh hnangv. Mv baac a'hmuangx yie bueix njormh, ih zanc yie muangx taux Cuotv I^yipv wuov buonv sou ziangx mi'aqv. Mbuo buov taux yie gorngv hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo nongc yietc dimv i dimv mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic, mbuo muangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv. Se gorngv mbuo yietc hnoi mbuo muangx yietc nzunc, yietc hnoi muangx nzunc i nzunc naaic, yietc hnyangx deix baav mbuo muangx biei biaa nzuonx duqv nyei. Mv zeiz gorngv meih jangx duqv nzengc Ging-Sou waac meih muangx ninh yietc buonv oc, fai yietc hnyangx meih muangx biei biaa nzuonx ninh meih haih jangx duqv nzengc, mv zeiz. Mv baac meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor, ninh meih haih dorh daaih longc meih buangh zuqc sic nor, meih haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc duqv horpc yiem meih maengc. Meih haih hnangv Yesu gorngv nor, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Sortv meih zungv haiz oc, meih mv haiz Tin-Hungh waac, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac nor gorngv, meih yaac mv doqc mv hiuv duqv Tin-Hungh waac gorngv, meih buangh zuqc sic, meih zuqc ginv, meih zuqc zoux nyei, meih mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih haaix nor gorngv haih gorngv fai gorngv, O, yie haiz maaih mienh gorngv lorqc, yie haiz maaih mienh gorngv lorqc, yie haiz mv dauh douc doz mienh gorngv lorqc. Mv zeiz oc. Weic Ging-Sou fiev jienv gorngv hatc maaz zuqc yiem naaic. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv gunv haaix doic, haaix fingx, haaix gitv lungh ndiev sienx Tin-Hungh mienh naaic benx cing-nzengc, dongh guangc nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei jauv, mv bun ganh guoqv zuqc la'hopv nyei mv cing-nzengc nyei sic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac nor, mbuo mv doqc taux mbuo Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei Janx-Gikc waac naaic ninh maaih ziex nyungc tense nyei oc. Liuz nor, naaiv naaic benx Janx nyei waac heuc maaih ziex nyungc tense, maaih ziex nyungc mood oc, Janx nyei waac hnangv nor. Liuz naaiv Janx nyei waac, Janx-Gikc waac naaic yiem imperative mood oc. Maaih eix leiz gorngv naaiv benx hatc nyei waac. Hatc nyei waac oc, naaiv zeiz gorngv, O, mbuo sienx Yesu, mbuo oix zoux cing-nzengc duqv, mv zoux cing-nzengc duqv, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv meih oix zoux duqv mv zoux duqv, naaiv naaic oix zuqc hnangv nor nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc hnangv ninh nor, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hengx, siang-hingh nyei mienh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Meih mv haih gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh. Meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh corc aengx gauh zoux waaic zinh ndaangc, naaic meih mv haih oc. Meih haih zoux nyei, mv baac naaic mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh. Sienx Ging-Sou daaih mienh, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, da'hnangv loz nor, mienh dorh mbuo gorngv liuz deix waac, mbuo hnangv loz, mbuo nyei maengc mv maaih nyungc yienc, mbuo mv zoux cing-nzengc nor, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi oc, mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, mbuo zoux orqv nyei mienh, leih nqoi yie. Matv^taai Sou da'7 zaang oc. Hnangv naaic oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, gengh oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou gorngv nyei waac, oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc muangx, oix zuqc ei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, yie mv haih hnangv nor kuinx mbuo, mv haih nor nunz mbuo, nyungc-nyungc yie haih naaic, yie haih yaac mv haih ndouv mbuo hnangv nor. Mv baac feix duqv yie haih nyungc haih zoux nor, haih zoux bun mbuo gorngv mbuo mouz laanh yiem norm jiu-baang mienh, zoqc zoqc hnoi-hnoi oc, mbuo muangx doz. Zoqc zoqc hnoi-hnoi mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, zoqc zoqc hnoi mbuo muangx mienh douc doz. Zoqc zoqc naaic mbuo zoux nyungc naaic hnangv nor. Mv gunv zoqc camv deix, maaih deix mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo benx mingh nzaaux sin oc, bungx jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nzaaux sin 10 buon, mbuo haiz Tin-Hungh waac 10 buon. Mbuo zoux lai-hnaangx oc, deix baav mbuo zoux 30 buon lai-hnaangx, mbuo bungx jienv Tin-Hungh doz, fai bungx jienv nzung oc, mbuo haiz jienv Tin-Hungh nyei waac. Zanc-zanc oc, mbuo mienh waac heuc ziu yiez fei fangv aqv. Jiez sin daaih bueix njormh, lungh muonz zanc, lungh hnoi zanc, dorh Tin-Hungh waac daaih zanc-zanc hnangv naaiv yungz jienv mbuo. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, sic faix nyei, weic zuqc mbuo Tin-Hungh hlo haic. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh waac zanc-zanc zanc jienv mbuo nor, mbuo buangh zuqc sic naaic, sic gengh hlo gorx, weic zuqc mbuo Tin-Hungh naaic faix haic, mbuo mv buatc taux mbuo dauh Tin-Hungh hlo. Weic naaiv oc, Ging-Sou gorngv, gengh oix zuqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haih gorngv Ging-Sou gorngv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv haiz, mbuo mv ei naaic, mbuo mv haih nyei aqv. Mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac naaiv hnangv nor, mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac naaic, mv zeiz gorngv weic mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo mv zeiz hoqc Ging-Sou gorngv mbuo duqv biux oc. Meih haih doqc ziangx nzengc Ging-Sou duqv ziex kuaaiv biux an jienv wuov dauh njongc oc. Mv baac naaic mv zeiz mouz deic. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic weic bun mbuo hiuv duqv dongh gorngv cuotv Ging-Sou waac wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv cuotv Ging-Sou waac wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz hoqc taux gorngv mbuo hoqc ziangx duqv zeiv. Maaih mienh hoqc ziangx duqv zeiv mingh baamz zuiz yaac maaih. Mv baac mbuo hoqc Ging-Sou naaic weic mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, buatc ninh jaa cing-nzengc, mbuo jaa zuotc ninh zoux cing-nzengc. Naaiv mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh nyei mouz deic naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aqv. Ninh maiv mangc haaix dauh hmien, ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, oix zuqc taaih ninh. Haaix dauh baac daux gaux ninh gorngv Zaangc Diex. Ninh gorngv Zaangc Diex nor, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz nyei mienh. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc nyei maengc, guangc nqoi, simv nqoi zuiz, simv nqoi la'hopv nyei jauv, simv nqoi orqv nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Hnangv Yo^han Sou 17 zaang 11 yiemc taux 25 yiemc. Ninh korv-lienh, naaiv mbuo zieqv duqv nyei, Tin-Hungh ninh korv-lienh zuiz-mienh. Mbuo dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh korv-lienh mbuo yaac guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh cing-nzengc haic. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc ninh guangc mbuo zuiz, mv baac cing-nzengc Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc mborqv njaaux, ninh oix zuqc mborqv njaaux mbuo dongh mbuo zoux dorngc nyei. Ninh oix zuqc mborqv njaaux mbuo oc, weic zuqc haaix nyungc? Mborqv njaaux ninh nyei naamh nyouz, dongh ninh mbuo zoux dorngc ninh nyei ziangh hoc. Naaiv se daaih gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux dorngc mv baac mbuo mv haiz ninh mborqv njaaux nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo ganh, mangc gaax mbuo gengh benx ninh nyei naamh nyouz nyei fai. Se gorngv Tin-Hungh hnamv haaix dauh, ninh mborqv njaaux wuov dauh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh pien dien Tin-Hungh nor, mbuo haih zuqc mborqv njaaux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei. Mv baac se gorngv mbuo leih go gau Tin-Hungh, zoux dorngc gau Tin-Hungh, mv baac mv haiz Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo gengh sienx kaux Tin-Hungh fai. Weic zuqc Hipv^lu Sou ninh yaac gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh hnamv haaix dauh ninh mborqv njaaux wuov deix. Naaiv gengh jienv nyei oc. Hnangv nor, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh mv sueih. Tin-Hungh naaic ninh mv sueih ninh nyei naamh nyouz baamz jienv zuiz mingh, weic zuiz bun ninh nyei Dorn oix zuqc daic. Weic mbuo nyei zuiz Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ninh mv sueih mbuo baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz naaic hnangv nor, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh aqv, mbuo heuc Tin-Hungh zoux Zaangc Diex, zoux Aa Die oc. Zoux Aa Die nyei fu'jueiv naaic, mbuo zuqc zuangv Aa Die nyei nyungc. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, maaih deix nor mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx mv nangc zuangv, mv baac mbuo nyei sin zaangc zoux zuangv nyei. Hnangv nyei dorn nor, mienh deix mienh buatc nyei dorn gorngv, buatc meih dorn da'hnangv daaih meih lunx nyei ziangh hoc. Maaih deix ninh mbuo zungv mv buatc jiex yie hnangv jiex yie lunx ziangh hoc, mv baac ninh gorngv, o, buatc meih dorn da'hnangv daaih ninh buatc meih lunx nyei. Hmien zaangc fih hnangv nyei, zoux sic fih hnangv, yangh jauv lamh fih hnangv nyei. Deix baav fiem-fingx mv nangc fih hnangv fai orqc? Mv baac fih hnangv deix nyei. Mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, Mbuo zuqc zuangv ninh nyei nyungc. Mbuo mv daan gorngv zuangv ninh nyungc hnangv, mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Tin-Hungh baengh fim nyei, ninh mv mangc haaix dauh nyei hmien. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Naaiv se sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc siemv naaic yiem siemv dongh ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz siemv zuiz. Mbuo mienh nyei waac naaiv gorngv mengh baeqc, mv baac Janx-Gikc waac naaic mengh nyei oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Janx nyei waac naaic maaih camv nyungc siemv nyei oc, mv baac mv nyungc siemv naaiv, naaiv se sienx Yesu mienh zoux nyei sic zuqc siemv. Sienx Yesu mienh duqv njoux oc, yiem mbuo duqv njoux liuz, taux mbuo duqv nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo zuqc siemv. Zuqc siemv naaiv mbuo buatc taux naaiv naaic mv zeiz gorngv siemv zuiz hnangv Lomaa Sou 5 zaang oc. Mbuo mv zuqc siemv zuiz weic zuqc hnangv Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc taux 10 yiemc. Mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou oc, mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou 2 zaang 13 yiemc, 1 Bide Sou 2 zaang 24 yiemc, Hipv^lu Sou 10 zaang 10 yiemc taux 18 yiemc. Sienx Yesu mienh mv zuqc siemv zuiz, mv baac sienx Yesu mienh zuqc siemv dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Yiem ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo taux ninh mbuo nzuonx seix nyei, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc siemv dongh ninh mbuo zoux nyei gong, dongh ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh taux ninh mbuo nzuonx seix liuz, Yesu daaih da'nyeic nzunc. Hnangv zorqv meih doqc Lomaa Sou naaic, ninh gorngv jienv mengh, doqc Ko^lin^to Sou ninh gorngv aac, hnangv mbiauh nqaauv buov daaih, mbuo ndongc haaix nyungc ceix daaih, ninh mbuo buov daaih liuz ninh mangc gaax hnangv nor wuov oc. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, mouz laanh duqv nyei zingh nyeic ei ninh mbuo zoux nyei gong. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo duqv njoux sueih binc lorqc, mv zeiz oc. Mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic yiem mbuo hnangv naaiv zoux weic Tin-Hungh. Maaih mienh nzuonx seix ninh gorngv, o, ninh zoux ziangx gong mi'aqv, mv baac ninh mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv naaiv duqv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo daaih naaic, mbuo gengh oix zuqc longc weic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ceix zingh nyeic mv fih hnangv bun jiu-baang mienh lorqc. Haaix nyungc mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo zuqc longc weic teix ceix jiu-baang. Hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc lengc jeiv zingh nyeic naaic, mbuo zuqc zoux weic. Se gorngv yietc zaanv wuom, wuom naaic mingh haaix norm deic-bung aqv baac mv zuqc maaiz maaih nyei, maaih deix zuqc maaiz mv baac zuov bun mienh naaic duqv nyei oc. Wuom naaic mv funx jaaix, mv baac se gorngv yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun mienh, Tin-Hungh zungv mv la'kuqv nor. Se gorngv mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv nor oc. Naaiv naaic mbuo zoux nyei gong aac, siemv naaic bun zingh nyeic. Mv nyungc siemv naaiv naaiv gorngv taux naaic hnangv mbuo zoux die nyei mienh oc. Mbuo zoux die mienh nor, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc longx nyei sic nor, mbuo heuc ninh mbuo gapv zunv daaih, meih zoux nyungc longx nyei sic yie bun deix meih, mv deix zoux nyungc sic bun deix zingh nyeic meih, hnangv nor oc. Buatc meih haih gauh goux deix, mbuo jangx taux ninh gorngv, mv dauh mienh haih duqv biaa norm zinh, aengx zornc duqv biaa norm zinh, aengx bun biaa norm zinh ninh. Mv dauh duqv yietc norm mingh wetv bingx jienv oc. Liuz aengx zorqv norm nzuonx daaih. Naaic hnangv die zoux nyei gong nor, Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic, mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo zoux nyei, mbuo duqv nyei. Weic naaiv oc, mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh. Mv nyungc gamh nziex mv zeiz gamh nziex maiv doic, mv baac gamh nziex taaih Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv hnangv die nor, mbuo nyei die naaic, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex gorngv maiv doic mbuo nyei die, mv baac mbuo gamh nziex taaih ninh wuov nyungc. Mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo oix zoux ninh a'hneiv, oix bun ninh a'hneiv. Mbuo nyei Tin-Hungh yaac hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex gorngv maiv doic, mv baac gamh nziex daaih bun, mbuo gamh nziex daaih mbuo taaih mbuo nyei die, gamh nziex mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex daaih bun mbuo nyei Tin-Hungh a'hneiv dongh mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv gamh nziex taaih Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, hnangv zoux fu'jueiv mienh nor, ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo taaih ninh mbuo domh mienh. Yesu mienh oix zuqc maaih hnyouv zoux bun tin-dorngh Diex a'hneiv oc. Weic naaiv ninh gorngv mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc oc, mbuo bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mbuox, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ziex yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mbuo nyei maengc gengh hnangv mbuo nyei maengc naaiv, naaiv baamh gen naaiv ninh gorngv taux yaac nangv nyei yiem naaiv baamh gen. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih mbuo hnangv nor, ninh gorngv naaiv mbuo zoux nyei mbuo zuqc siemv oc. Ninh gorngv naaiv naaic bun cing gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx yiem dieh yiemc Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc, mbuo nyei maengc hnangv douz-sioux, mbuo nyei maengc hnangv biangh nor nor oc. Maaih leiz gorngv yietv cuotv daaih nduqc dangh hnangv, maengc nangv nyei ziangh hoc, siepv nyei i ziex hnyangx hnangv. Zoux haaix nyungc mbuo nyei maengc naaic nangv gorx, siepv gorx i ziex hnyangx nyei, beiv taux daaih yietc liuz yiem nyei tin-dorngh, beiv taux yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, beiv taux yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv gengh siepv gorx nangv gorx, mbuo nyei maengc naaiv gengh nangv nyei ziangh hoc, 70, 80 hnyangx, 60, 70 hnyangx, 100 hnyangx ga'ndiev maengx, beiv taux yietc liuz yiem, yietc liuz yietc seix yiem naaic gengh siepv gorx mv fungc aqv. Mv dungx guangc mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mv dungx guangc mbuo nyei maengc zoux zuiz nyei jauv, yiem mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv 1 Bide Sou 4 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc. Ninh gorngv se gorngv mbuo dingh oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc deix baav mbuo corc dingh mv zoux zuiz. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, mbuo se kaeqv mienh. Naaiv jienv yaac ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo jangx jienv mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Haaix zanc mbuo la'kuqv gorngv mbuo benx kaeqv mienh yiem naaiv norm baamh gen nor, mbuo jiez gorn guei, mbuo jiez gorn lorz, mbuo jiez gorn hanc, mbuo jiez gorn bun baamh gen nyei ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, baeng mbuo, zuangv baamh gen, ei baamh gen. Corc mbuo la'kuqv naaic hnangv nor, mbuo jangx duqv nyei saah? Apc^laa^ham caux jienv ninh nyei fun Lotv wuov oc, ninh mbuo cuotv jienv yietc kang jiex yietc kang, ninh mbuo benx kaeqv mienh hnangv oc. Mv baac maaih nzunc nor, Lotv taux norm dorngx daaih, ninh mangc buatc wuov norm laangz heuc So^ndom Go^mo^laa. Ninh gorngv, O, norm laangz naaic nzueic haic, miev yaac maeng, zoux saeng-eix yaac yaauc. Nor ninh mbuo mv zeiz zoux kaeqv mienh. Yiem norm hnyouv, ninh yietv maaih hnyouv hnangv nor hanc oc. Ninh za'naaic ndortv mv zeiz kaeqv mienh. Apc^laa^ham aeqv, suiv jienv mingh yietc kang jiex yietc kang oc, hnangv kaeqv mienh nor yiem. Mv baac Lotv ninh yiem dingc wuov, caux jienv wuov guanh mienh, caux jienv wuov deix mienh, ninh fu'jueiv zungv zoux nzengc hnangv ninh mbuo nor. Tin-Hungh dingc zuiz mbuo buatc, Tin-Hungh njoux ninh mbuo hmuangv doic cuotv, yaac ninh auv yaac mv oix cuotv, ninh auv oix mangc nzuonx, ninh auv oix hnamv nzuonx. Cuotv daaih ninh sieqv mbuo yaac oix zuotc wuov norm deic-bung nyei fingx. 10 doic mienh oc, ninh mbuo nyei douh zong mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv fai gorngv mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx nyei mienh. Zuov taux taux Lu^te oc, 11 doic mienh saeng nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor nyei. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Taaih gamh nziex Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo heuc ninh zoux aa die, ninh gengh zoux meih die nyei fai? Orqc, naaiv naaic ninh gengh zoux meih zaangc diex nyei fai? Fai mbuo ganh gorngv benx waac-nzamc gorngv tin-dorngh diex, fai gorngv ninh gengh zoux meih nyei die, mbuo gengh maaih nyungc jiu tong yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 21 ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv, hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se maiv hnangv waaic fangx. Ninh gorngv Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc, Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Meih mbuo kaux Giduc, meih mbuo kaux Giduc sienx Tin-Hungh, dongh Giduc daic mingh ninh aengx bun nangh daaih duqv njang-laangc wuov dauh. Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim caux meih mbuo maaih lamh hnamv nyei se yiem Tin-Hungh. Mbuo zoux cing-nzengc se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv nyei. Janx nyei waac gorngv mbuo nyei motive, mbuo nyei motive, zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc yiem la'hopv nyei lungh ndiev, zoux cing-nzengc yiem mv cing-nzengc nyei lungh ndiev, zoux cing-nzengc yiem waaic yiem orqv nyei lungh ndiev. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh oix zuqc zoux, mbuo nyei motive naaic haaix nyungc? Mbuo nyei motive se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Bide oix sienx Yesu nyei mienh jangx jienv orqc, zinh ndaangc Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh mbuo. Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo longc Yesu Giduc nyei jaaix haic nyei nziaamv, mv zeiz longc jiem longc nyaanh. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo zoux nouh nyei mienh orqc, zoux nouh mienh meih mingh zuoqc ninh mbuo, meih dorh nyaanh mingh zuoqc ninh mbuo. Mv baac Yesu ninh dorh norm fangx dauh, naaiv Bide dorh norm fangx dauh, Yesu ninh longc ninh nyei nziaamv, jaaix jiex nyei nziaamv zuoqc mbuo. Tin-Hungh zuoqc mbuo longc Giduc Yesu nyei nziaamv, mbuo oix zuqc zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo kaux Yesu, sienx fim yiem Yesu, mbuo ziouc maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yiem Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Zuiz-mienh zoux zuiz orqc nyei nouh, duqv Yesu Giduc bungx nqoi mbuo daaih, mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc maaih mienv, mbuo ei jienv mienv orqc, hnyouv hanc zoux nyei, guei baamh gen nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mv baac ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih, mbuo ei Yesu, weic Yesu nyei nziaamv, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo, naaiv ninh gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh naaic mv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nyei, yiem Tin Deic Douh Sou Tin-Hungh nor zoux. Yiem Tin Deic Douh Sou Tin-Hungh daix saeng-kuv. Tin-Hungh daix yietc dauh saeng-kuv daaih tengx Aa^ndam caux Haawaa orqc, gomv longc ndopv gomv ninh mbuo, mv baac saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc gomv ninh mbuo nyei zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang. Mbuo buatc lorqc, I^saa^laa^en Mienh ndaangc ninh mbuo cuotv orqc, cuotv wuov I^yipv Deic-Bung orqc, wuov muonz haaix dauh dorn la'gauv mienh yiem I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zuqc daic. Mv baac orqc, maaih dauh ba'gi yungh dorn, ninh nyei nziaamv oix zuqc orqc nzaatv jienv ninh mbuo nyei gaengh orqc, bun nziaamv nzaatv jienv nor ninh mbuo mv zuqc daic. Ninh mbuo heuc sie maengc zipv nor orqc, nqa'haav ninh mbuo zoux jangx taux Cuotv I^yipv Sou 12 zaang. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc orqc, mienh buatc Yesu orqc, Yo^han buatc Yesu daaih, ninh gorngv Yesu se ba'gi yungh dorn dongh teix lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, kungx Yesu Giduc zoux ba'gi yungh dorn dongh puix duqv oc, puix duqv koi sou-njunc, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo baaix, puix duqv mbuo buoqc zaangc. Yiem Laauc Yaangh Sou 5 zaang, Yesu ba'gi yungh dorn ninh zoux nyei, ninh daic liuz nangh daaih. Mbuo baamh mienh mbuo buatc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax oc. Mbuo gorngv zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Yesu, mienh gorngv heuc mingh mangc Yesu nyei fangx-nangh nor, yie mbuo hnyouv hnamv gorngv, aa, Yesu ninh mbuo henv hnangv nor zuqc mienh zorqv mienh mingh ding ninh nyei naaic orqc. Baamh mienh buatc ninh mbuo zoux duqv ninh, ninh mbuo doqc, zoux duqv hoic ninh, mborqv ninh, tuiv ninh, zorqv njimv daaih an jienv ninh nqorngv, zorqv ninh ding jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Baamh mienh mbuo mangc taux nor, mbuo buatc taux nor, buatc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax naaic, buatc ninh zuqc mienh zoux doqc ninh taux daic. Baamh mienh m'zing hnangv nor, from mbuo baamh mienh perspective. Mv baac Tin-Hungh buatc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, weic bun zuiz-mienh duqv njoux. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Yo^han Sou 10 zaang 7 yiemc, yiem I^saa^yaa Sou buatc buangv nzengc ninh gorngv taux Yesu hnangv nor zoux. Nzunc baav naaic mbuo mangc nyei, mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh ninh bun mbuo buatc taux naaic. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo. Tin-Hungh zuoqc mbuo. Zeiz nyei lorqc, Tin-Hungh hnangv nor zuoqc mbuo, mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo. Naaiv naaic mbuo hnamv taux en-zingh, mbuo gorngv taux maa nyei hnoi oc, mbuo Iu-Mienh fingx mbuo gorngv taux domh mienh nyei en-zingh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zorqv hnoi daaih jangx taux maa nyei en-zingh. Mv baac maa ninh yungz mbuo daaih hnangv, Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh. Mv baac Tin-Hungh nyei en-zingh, Yesu nyei en-zingh, Yesu daic weic mbuo. Ninh en-zingh naaic gauh hlo jiex nyungc-nyungc en-zingh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo mv haih hiuv duqv domh mienh nyei en-zingh. Zeix mbuo daaih wuov dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem tin-dorngh wuov dauh, ndongc naaic longx bun mbuo oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh en-zingh nor, yungz mbuo daaih. Baamh mienh maaih qangx ninh mbuo haih zoux dorngc mbuo, mv haih zieqv duqv gengh zien baamh mienh nyei en-zingh. Cuotv liuz ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh ndaangc. Ninh mbuo hiuv duqv domh mienh nyei en-zingh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Yesu mienh se gorngv mbuo jangx taux yaac zieqv duqv Yesu zoux nyei gong weic mbuo. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh nangh daaih, naaiv se kuv fienx. Mbuo sienx ninh nyei mienh yiem naaiv mv cing-nzengc, orqv nyei lungh ndiev, orqv nyei baamh gen, la'hopv waaic nyei lungh ndiev, gengh oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo se haih duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc cing-nzengc nyei maengc se haih duqv mingh tin-dorngh oc. Janx nyei waac gorngv imputation. Dongh mbuo zipv Yesu norm ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc, zipv Yesu nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo maaih Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic Singx Lingh zoux nyei gong, weic Ging-Sou oc, Ziouv nyei waac heuc mbuo zoux cing-nzengc. Mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, naaiv benx hatc nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hatc, Tin-Hungh nyei waac heuc siang-yungz jiex daaih nyei mienh zoux nyei sic. Ndaangc mv gaengh sienx oc, mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo, duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, ih zanc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mienh hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienv oc, weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc, mbuo mv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu mienh mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh ceix nyei en. Mbuo mv duqv hnamv taux gorngv, o, mbuo zoux gong aqv. Maaih mienh zoux gong, ninh mbuo gox deix, ninh mbuo hnamv duqv ninh gox daaih duqv retirement, hnamv duqv mbuo gox daaih mbuo duqv dongh mv zuqc zoux gong nyei nyaanh aqv. M'deix naaic jienv nyei lorqc, mbuo zoux gong kouv mbuo bietv duqv nyei, horpc zuqc duqv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnamv duqv nyei. Yie hnamv zaaic hnamv duqv gorngv dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, fai gorngv yie daic duqv buangh Yesu wuov nzunc, dongh yie duqv nyei zingh nyeic, yie gengh hnamv zaaic aqv. Hnangv nor mbuo gengh zuqc longc qaqv longc hnyouv zoux gong. Mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, dongh ninh oix bun mbuo nyei en, oix bun mbuo nyei zingh nyeic. Zuov jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yiem mv cing-nzengc nyei lungh ndiev mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc ginv nyei sic weic mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo ganh, mbuo ziouc haih ginv zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc, bun mbuo zuangv Tin-Hungh, mv zuangv baamh gen. Zuangv Tin-Hungh mv zeiz zuangv baamh mienh. Zoux Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mv zeiz baamh mienh hanc zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux cing-nzengc yiem mv cing-nzengc, yiem la'hopv, yiem waaic, yiem orqv nyei lungh ndiev orqc? Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang da'9 yiemc. Oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hnamv, yaac oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih bun mbuo simv nqoi, bun mbuo mv guoqv zuqc. Naaiv hnangv nor hnangv gorngv mbuo buatc taux, mbuo hnangv nor bun dungz mv guoqv zuqc njang orqc. Mbuo mv dungx bun dungz mingh nitv fatv njang, ninh mv guoqv zuqc. Mv zeiz nor mbuo bungx yiem fatv ndau daaih ninh daaih mingh guoqv njang aqv. Mv gunv meih dorh dungz daaih nzaaux ndongc haaix nzengc baac meih bungx ninh mingh ndau daaih ninh daaih mingh guoqv njang, weic zuqc ninh nzuonx zoux ninh nyei eix leiz, ninh nyei fingx naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo simv jienv go go nyei, bun mbuo mv mingh taux njang nyei. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo nyei fiem-fingx mbuo juoqc setv mbuo haih guoqv nyei, mv baac mbuo mv maaih njang yiem ga'hlen, mbuo mv zuqc guoqv mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mbuo zoux maa nyei mienh orqc, gorngv taux naaic, naaiv hnangv nor haih orn duqv taux maa nyei mienh ih hnoi orqc. Jienv yiem mbuo nyei maengc nyei zoux cing-nzengc naaic. Mbuo zoux maa nyei naaiv baamh gen nor, mbuo haih duqv deix zingh nyeic, duqv deix en-zingh. Mbuo fu'jueiv gorngv laengz zingh bun deix ga'naaiv mbuo nyei, mv deix naaiv jienv nyei, caamx baav nyei orqc. Mv baac gauh jienv jiex naaic, dongh Yesu nzuonx daaih wuov hnoi, mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mbuo zoux maa nyei gong nor, mbuo njiec buonv yiem mbuo nyei fu'jueiv, mbuo njiec qaqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux ziex nyungc naaic. Hnangv yie gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo zungv ndortv orqc. Mbuo zoux maa nyei gong naaic gengh jienv jaaix nyei, yaac hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz hungh hec aqc nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo laaic duqv gorngv, yie zoux mv maaih dauh hiuv, mv maaih dauh buatc orqc. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux jienv jiex nyei gong, dongh mbuo maaih nyei gong, yietc seix nyei gong orqc. Maaih mienh duqv ziex nyungc gong-mengh daaih gorngv taux ninh mbuo maengc nyei gong-mengh. Mv baac mbuo zoux sieqv dorn jienv jiex nyei gong bun taux mbuo naaic zoux maa. Haiz mbuo fu'jueiv heuc mbuo zoux maa. Zoux m'jangc dorn haiz fu'jueiv heuc mbuo zoux die. M'joux waac naaic gauh jaaix jiex nyei mengh hoc, gauh jaaix jiex dieh nyungc mbuo heuc taux. Zoux die naaic gengh jienv haic, zoux maa naaic gengh jienv, weic zuqc naaic benx yietc seix nyei gong. Zoux hungh zoux zungx orqc, zoux 4 hnyangx liuz fai zoux 8 hnyangx liuz ninh mv duqv zoux mi'aqv. Mv baac mbuo zoux maa zoux die yietc seix zoux. Mbuo jangx jienv mbuo nyei gong-mengh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Nor naaiv zeiz lorqc, ih hnoi mbuo hoqc taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc orqc. Yiem la'hopv nyei lungh ndiev, zoux maa nyei mienh mbuo zoux cing-nzengc. Yiem la'hopv lungh ndiev mv dungx bun haaix nyungc guoqv zuqc mbuo, mv dungx bun orqv nyei, waaic nyei ziex nyungc daaih yuoqc, daaih nduov, daaih baeng zuqc mbuo, bun mbuo gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv daan gorngv zoux maa mienh, mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih yaac oix yie mbuo zoux cing-nzengc. Cing-nzengc se meih juoqc setv meih fiem-fingx. Cing-nzengc se zuangv meih. Cing-nzengc se siang-yungz jiex daaih. Yie mbuo ganh yie mbuo mv haih zoux cing-nzengc, mv baac Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv zoux gong, longc Ziouv nyei waac fioux yie mbuo, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux. Yiem Singx Nzung Sou naaic taux mienh lunx mienh hnangv nor goux ninh mbuo ganh cing-nzengc. Ninh mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Yiem Bide Sou, yie mbuo hnangv nor zoux cing-nzengc weic zuqc Ziouv cing-nzengc. Yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac zorc, bun Ziouv nyei waac yienc, bun Ziouv nyei waac fioux, bun Ziouv nyei waac tengx dangv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuiz-mienh duqv meih nyei njoux en gengh longx haic. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo zorqv yietc hnoi daaih weic jangx taux zoux maa nyei mienh. Yie hiuv duqv maa naaic gengh jienv nyei, maa nyei gong naaic gengh jienv. Maa yaac maaih ziex nyungc cau fiem nyei, tov Ziouv zoux Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh ninh mbuo maaih cau fiem yiem ninh mbuo hnyouv nyei, Ziouv aac, meih zoux orn hnyouv nyei Ziouv, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc a'hneiv nyei wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix weic zuqc ninh mbuo zoux maa, ninh mbuo maaih fu'jueiv. Yaac maaih haaix nyungc dongh ninh mbuo kuonx ninh mbuo nyei maengc deix fai ni, maaih haaix nyungc ninh mbuo haih yienc wuov deix fai ni, Ziouv yaac bun qangx ninh mbuo aengx haih zorc jienv mingh benx gauh kuv maa. Mv daan benx gauh kuv maa hnangv, gauh kuv auv bun taux ninh mbuo nqox. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv nyei en, maaih deix ninh mbuo zungv zoux gux mi'aqv. Hnangv naaic bun ninh mbuo haih nzunc baav zinh ndaangc ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mv maaih qangx. Yie jangx taux nyei maa gorngv ninh zoux gong yaac kouv nyiex jienv fu'jueiv, mv maaih qangx caux fu'jueiv, mv maaih qangx gengh dorh, mv maaih qangx gengh hnamv fu'jueiv. Ih zanc ninh mbuo maaih fu'jueiv-fun, maaih deix maaih fu'jueiv-faqv, bun mbuo longc ziangh hoc dorh ninh mbuo fu'jueiv-fun, ninh mbuo fu'jueiv-faqv hnamv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo fu'jueiv-fun, hnamv ninh mbuo fu'jueiv-faqv weic ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo nyei, yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo hnangv haaix nor, yie mbuo maaih tin-dorngh Diex gengh longx haic, hnamv haic yie mbuo, cau fiem haic yie mbuo. Meih mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx zuov jienv yie mbuo, yie mbuo gengh mangc mv duqv taux hnoi daaih yie mbuo haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zuov jienv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc yiem naaiv la'hopv mv cing-nzengc orqv nyei lungh ndiev. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.